Hello guys, nabonchauvin kumthah hi toh kilhonin Happy New Year 2023. Kum 2023 a dinga nikho masapen nikho, date 1 nikho hin Gangpijang vangkho sunga hin New Year program kamang tauve. Kakoma hon lim le kap ve ta hi. Chi kachoi jai kakoma ho hin. Jole kakimanchah nau, Gangpijang te kakimanchah dan u. Lenkhom kabol dan u, kakimanchah dan u. Olo la kan kap kit ding ahin na. Thanom tah in vet khom kit diu hin. Kakoma ho hin camera hi anga hin. Nga kilhen ko, koi pen, koi pen, koi pen am. Hun nunga til til ho. Ai jong le, kimanchahna pa cha olo le na va tau te le. Ka loipa hi mi hoi tah ahi. Kimanchahna chu ol ol a kan pat tai. Tua hi asunga lenkhom um ahin. Lenkhom pet. Nangnin pi na bol ong lai. Oh, tua hi asung lang ka kap tange. Kimanchah pet ol ol a kan kap de he.